Nos a tuma nota cu Gobierno di Aruba a manda e concepto di ley pa e fondo di inversion pa pais Aruba na Raad van Advies. Esaki ta un punto sumamente importante, un fondo di inversion cu tabata poni den e plan di gobernacion cu basicamente lo bay aloca den e presupuesto 2026 50 miyon florin pa inversion pa pais Aruba. Mi ta kere cu esaki ta puntonan sumamente positivo pa Aruba. Nos di Parlamento, fraccion di avp, nos ta den espera di e ley aki, manera cu e caba cu su trayecto na Raad van Advies, pa e por bin Parlamento, pa asina kina nos como Parlamento por haci nos trabou di haci nos preguntanan tambe na Gobierno di Aruba. Pero nos ta sigur elogia e hecho cu e ley aki ta canando su caminda y e fondo di inversion aki, 50 miyon, su meta ta pa bo bay inverti bek den nos pais. Cu tuma nota cu diferente di e awe parlamentarionan, pero cu antes tabata den ministerraad, ta grita y ta bisa cu nan ta contra e Rijkswet aki. Pero señores, den e ministerraad aña pasa, nos a bin comprende cu no tin un alma cu a bisa nan ta contra e Rijkswet aki. E ministerraadbeslissing a bay cu aprobacion di tur di e parlamentarionan cu antes tabata minister. Anto awor mi ta puntra mi mes, ban en serio. Manera nan ta bisa, have a heart. Tin un tiki mas seriedad politico. Mi ta comprende cu bo tin cu hiba bo narrativa politico, pero mi ta kere ta importante si pa nos keda den un nivel politico caminda cu bo ta papia sincero cu pueblo. Y sinceridad ta pa bo bisa cu ora cu aña pasa tabata sinta den e ministerraad eynan, bo no a bay contra e Rijkswet. Al contrario, ami te hasta pensa cu mi colega honorabel parlamentario Dangui Oduber a bisa cu lo ta contra e Rijkswet aki. Pero awo m'a bin comprende cu no tin nada caminda cu ta skibi cu e ta contra e Rijkswet aki. Kiermen, e unico hende cu m'a comprende y mi ta pidi ministernan pa nan bay elabora riba esaki otro siman, unico hende cu a bisa e ta pro Rijkswet, pero por favor pone un exit clausule, ta señor Endy meneer Brevet van Onvermogen Croes. E ta esun cu a bisa pone un, por favor pone un exit clausule si. Asina ta, señores, un bes mas, politicamente mi ta kere bo nos mester tin mas seriedad ora nos ta trata topiconan asina.